no. O, acha, nini number sa collect khe ma lam nang ni, nang ni number keha pho kroi ong khe bang khe. Kauma sa salai ni hing ye number sa collect khe mi, bo Bru Snungnai Mthoh rao ni deing yo do. Hing khe nung miya khe thoinai Osmi Rung ni ma klái khamo? Biyong se, biyong kla. O, bini khe biyong ne? Acha, ang khe Smai TV ni founder cum chief editor se do. Hing khe ajang nang ni para wo so thanngphi ni bukchalma ba hing ye. Phone bai khe ye kauma rao sasu salai ni hing ye. Number rao sa collect khe ma lam do. Thoi mang rao kma kma rao abo rao ni rao to pah no paipai ha. Abo le pai mno ha. Hing khe taoh wo le muha suh ain ni bkhaoh wo rao wo le muha suh step lalai tongmo ba FIR khelaimo abo dei ma rao le ong de ong? FIR le mne le khe no khuibi yag ra ha, arpho abo le prosason se brekhe khe nai ha, brao investigation rao phuh khe nai kma nai abo le chung no muha pho sa ya kho na. O, FIR le broi ni guardian ong ye khe ye khui ha. Nung khe broi ni abo thoinai ni khe biyong de klái? Mta hna abo thoinai ni mma ni mta ang khe. O, thoinai ni mma ni mta khe biyong ha na khe ne? Hing khe abo thoinai song khe brang nouh wo le khruhsuh rao ka, khruhsuh rao ka? Brang nouh wo joma masa broi kamo hna. O, masa broi hing khe tongmani to keha to thoi thanng ha. Bo thoinai le chrai de houhgra de? Chrai. O, houhgra le chla de broi? Houhgra khe kla. O, bung le nouhkhong houhkhong ong ha de na ong ya kho? Ong ya kho, bung pho pore se tong ou. O, mtui yo Agartala de? Agartala abo Tripura University yo. O, aro bung khe graduation pai ye, matang khe ni tong ha, master khe ni tong ha. O, hing khe abo Osmi Rung ni mpha ni mmung khe ma hing kha mo? Manoj Kumar. Manoj Kumar Reang, mma ni mmung khe? Mma ni mmung khe Rinaboti. Rinaboti ne, hing khe taoh jora wo so le kma update ong tong ha nang no muha si prosason bai ba nang je FIR khemo thana mtui yo nang khe FIR khemo khe? Chung thana khe aro Agartala wo no abo mohila thana wo no khe ma khui ou. O, aro ni mohila thana wo ne? Hing khe taoh jora wo muha si update nang no sa de sa hing yag ha thana ni ong ye? Taoh jora le muha pho khupo hoih ya kho, chung bu thanng mai ya kho, koi miya wo se samung paidroih hing mang tong mi. Hing khe aro je bung abo Osmi Rung je thoimo nouh nung ha, abo je chla ni thing yo thanng ye se aro wo se thoi ye mi hing khna ble khe ne, nuh ble khe. Abo le kaugboino de? Akhe bung to matang wo se tong ou, hostel, Women College wo se tong ou. Abo no aro brekhe souh ye bo khe tong ha khe chung to. O, Women College, Women College hostel wo tongmo se, aro abo taoh chla ni nouh bara wo thanng kau se ne? Aro souh tong se. O, hing khe abo le, abo souh tongmo rao le guardian rao nang ajang ni mma mpha rao le abo khupo le si ya de? Siyan, siyan bo no. O, abo khupo nang khe si ya ne? Nouh ni thanngmo bung sanai de satham ha na khe, abo khe asa khe gotona se ongmo khe khna tong ha. Hing khe to abo je chla, Jimmy Halam, FIR cholemo, FIR onglaimo brao je bodei khe relation khe tongmo rao nrao guardian rao le skang rao wo le simo de samo ha? Abo le koi siya no klái tong. Hing khe emne khe abo taoh wo chla le khe bung no to police bai khe tuinang thanng gra ha hingmo le, lock up wo tuinang thanng ha hingmo le, bung le taoh wo le ma bail de na kma ong tong klái? Bail le mai ya kho na bung pho. Taoh wo le aro ma tong no tong kho na, jail wo no ma tong kho na. Lock up wo? Lock up wo le nai ya, jail wo ong khna, 19 tarik ching tuinangmo ma bung no to. Hing khe 19 tarik ching tuinangmo ong khe satham sabroi ma ka thanngphi ha ba. Hing khe brang ni guardian rao, abo chla ni guardian rao kma rao le nrao bai communication ong de ong? Chla ni guardian rao, brao le ro rao le phai ya kho, ma pho communication le kroi kho no klái tong ou brao bai le. O, phai ya kho ne? Hing khe ma so action le brekhe brekhe action lanma le uaingsouhlai tong klái nrao khe achaimo phoraimo pho nung ha. Abo dei khe guardian action lanma le koi je ain no brekhe jora tong. Jodi abo kla se akhe khe tongnamo ong khe koi proman khe ain no brekhe tong abo no bung no le sasti le lanma le abo no ong ha khe guardian bo le. Jepho mane todonto le ma khe nai hingmo ma ong ha na ne? Todonto le koi khe nai hing no FIR to khe ma khuimo. Sahang, sahang thoi mde na mthoi yag mde hingmo ma le srai le ong ya khou ne? Srai ong ya khou. Khe abo ni bo ye to todonto ong khe, je todonto khe yag ye mai yagmo, Abo ni mote wo no sasti ongthou hingmo ma nai. Abo ni mote wo no sasti ongthou. Kaham kaham khe jodi yo bung pho khe ya ong tongnang ming khe bo, khe ya khe ba khe ya ongmo ni ekta ain ni bebosta ma tong. Khe ya khe khe ya ongmo ni abo le koi proman ong khe. Khe ya ong tong khe koi bung no sasti ri pho kma khe phi ni chung pho. Akoi abo no. Bung jodi yo bung chaya ong tongnangmo khe. Abo no. Hing khe postmortem report le kma hing sa tong klái, abo rao le mai de mai ha? Postmortem report rao le mai ya khou. O, abo pho mai ya khou ne? Hing khe emne nang nai ye, naislao nai ye le brekhe yag khe ma tong, je dead body rao no nrao thanng current lai phuh wo ba nai phuh wo, nuh phuh wo rao le brekhe ye ma tong? Koi chung nai ye nuhmo le bsaoh rao wo pho koi spot rao kheno nuh tong ou. Mane butouh khemo abo din ma de? Butouh khemo ni hawang. Akhe ong tongmo na. Hing khe abo je zaga wo maiphimo pho hanging obosta wo mai ya. Hing khe aro zaga wo khasoi anma ni ma tang se kroi. Ri bau anma keha abo koi steel ni tong le khe base ma tangma. Abo din ma to ma tang se tong ou. Ma tang se tong ou abo le koi. Ya boro se, ang khe aro khasoimo ni obosta wo mai ye phi ya. Ha wo se mai ou. Khe ong khe, are khe thala mai ya nong tha chung pho. Mane nai ye je nuhmo ni jora wo le sahang khasing ye thoimo ba sasaoh no bodei khe khemo rao dei khe ma tong ya na, ne? Khe chung le pura no sondeho le ong no ma tong ha. Khe bung se abo akhe ong ha, akhe ong ha hing sa hing tong khe, bung aro tongmo khe. Sa le bung brao bahlai tulai ong ba je jat no phi pho. Hing smai tong khe bung le sa le naichom tong ma se. Khe bung aboro bahlai tulai phi ha, bung no sang khe tui ha, sa rao tui ha khe abo khe ong tongmo rao le chung le bung no pura khe dusi khe no mai tong ha chung le. Chini mote le. Khe bodei ma obosta ong tong khe brao bahlai tulai tong khe guardian no pho sa hing phi di. Chung, mma-mpha no pho sa hing phi di. Khupo so mai hingmo le nrao le brekhe mai hing, abo chla de phone khe hing na keha suh de? Khupo mai hingmo khe aro chla no phone khe ou, akhe khe ong tha ha hing ye. Do abo no sa, kautma, sihoih srai prai khe ye thanngsuh ye bu matang mai ya kchalma ong tongmo ba hing ye. Samo a phone dei rao pho no kauma salai ya no hing ye, ma krung hing mi se, hing khe abo no taoh wo bsa jora wo nrao action lanaima ba nrao ni lama brekhe hingnai abo to nang ni yakpha wo hing di se ba, nrao guardian ni yakpha wo hing di se ba. Khe jora abo no koi taoh matang khe phi nai pho, brao pho ekdom kaya bai chuh ya bai je chadei khe tongpai tongmo rao ba. Abo maha chakri bukri hing nai bu kroi khe. Kam tang chámo bai chrai rao no chálao pai tongmo khe ba. Abo ni je taoh bodei obosta ong thanng khe jang se pailai ya ong thanng ra ha. Yang khe abo no koi brao no sasti ri ya nai ba ye kma kma te bla nai nang abo ni ba le muha se khe mai ya ong thanng ra ha. Khe taoh jora wo le bodei khe ong tongmo no nuh ye aro ni sampam wo tuiphang ong ye tongnai pho hingmai ha ba gbangma khe Bru ni pho bo NGO khapai ye tongnai rao mthoh rao pho tongpai ou, abo dei ma rao le samo ha kaukti rao riphaimo rao le tu de tong? Emne zaga wo phai le malai phaimo rao khe le ong ya khou, arpho BSCO ni hoite rao call rao le khe yag ou skang waiha. Khe brao khe sa ou chini tre central ni committee ni president secretary brao bai kau rao, call rao khe ye kauma rao salai di hing sa. Sa ou na bo chini Damsara region ni deklai, kma deklai keha ang no phone khe ou waiha. Khe number le ri no hoih ha, chung pho abo, jang chung pho thir tha ba bo onglai mai ya khong khe, knung pho krunglai mai ya khong tong ou na. Abo dei no. Khe sa ang bai sisuh ya rungsuh ya ongphi khe, khe chung pho no bodei rao bu pal bu klái ya ong khe. Hothat wo brekhe khenai kma wo, brekhe khenai sohnai abo pho se chung pho se. Ha se la mai ya khong tong ram se. Para mmung so khe? Para mmung khe Lalmohon Para, Khedasora. O, Lalmohon Para, Khedasora ne? Acha, do abo no hing khe asuh jora pho khupo mai hing phi ha, je brekhe jora ongphi tong ha, abo taha ktong ktong wo khe phi ni hing khe taoh sa dei no, chung pho nrao ktong ktong tongmo zaga wo le slahlai ya bai, kma bai, kahlai kulai bai phung nai. Abo dei hing ye sa matang ong ga thung hingmo dei khe ye, sa naising rao khe tong ye ma krung hing mkau ha na. Do abo no khe bari khakchang ha jora, mane khe bodei kha kham ye tongmo ni bsero pho no. Yachaoh saophi ye je nangmo kautma rao no je nrao sa hing phimo ni baoh ye. Khe khakchang khe paithaoh wo nini, chung pho no khakchang ou. Paithaoh wo nini mmung tei waiha sa ye, nini sningmung no sari khe ham nai. Aini mmung khe Phiju Kumar Reang. Thoi thanngnai broi ni mma ni mta. Do, do. Khakchang khe para khe? Para khe Lalmohon para, Khedasora.